ang mangyayari palang tabi mga tugang, ano? Ang mangyayari palan po mga tugang, magkakaigwa po tabi ki pigaapod na grab bus. Grab bus na iga po tabi nin flag down rate na 40 pesos. 40 pesos mga tugang and 14 pesos per kilometer, 2 pesos per minute. Ayan po mga tugang and mangyayari. Diyan po tabi paghali Santa Rosa, Laguna. Kung saan man ang dalagan mo, ang destination mo, sakay ka kang pigapod na grab bus. Ining grab bus na ini mga tugang, my goodness. Aram ta na kaya po tabi iwawalat duman so, ilalag duman sa terminal sa duman sa Partikan ba Santa Rosa, Laguna. Tangani po mga tugang na matawanan nin tsansa itong grab bus na ito. Tangani matawanan nin tsansa itong mga nagdinegosyo. Mga nagdinegosyo ki guro grab na yan, guro grab bus na yan. Matawanan nin tsansa. Nakula na naman tabi ang pakinabang ka ng LTFRB. Nakula naman ang pakinabang ka itong mga nagkakapira po tabi dyan sa grab bus na yan. Oras na mga tugang, 6:51 in the morning. Na-contact na mga tugang si Congressman Pido Garbin. Mga tugang, yaw po si Mundo Linya an sa tuyang idolo sa sa pandiurag na kongresista kan ako Bicol Party List. Mga tugang, Congressman Pido Garbin. Kong, good morning po. Marahay na pag-aga po tabi sa imo. Sir Noel, maray na alto tabi sa imong sigados na nag-aantabay kan sa imong programa. Apo, good morning. Apo. Kung makikipag-olay lang po tabi kita sa imo, no? Manungod po tabi, follow up lang kami duman sa provincial bus ban baga po tabi na which will take effect this coming August 7. Kumusta po tabi ang pinaglalaban kan ako Bicol? Kumusta po ang pinaglalaban kan mga kongresista kan Bicol Region, lalo po tabi ang sarong Congressman Pido Garbin? Ano na po tabi ang update po tabi kay ni Kong? Well, padagos ang sa tuyang pag-upunir dyan dahil kita nagtutubod na iyan sa lang polisiya. Mm-hmm. Polisiya na di man marisulba sa traffic along EDSA. Mm-hmm. Ang sa indang pinagpapaluwas na ang mga provincial buses, including the terminals, are the one causing the traffic along EDSA. Mm-hmm. But if you will ask them, ano ang sa indong basihan, igwa ka mong pagdaadal, mayo man ang pinagpipresenta. Mm-mm. There's no empirical basis that will show that the traffic along EDSA is directly correlated with the existence of the provincial bus, including that of the terminal. So yun ang sa tuyang paninindugan tabi kanel. And that's why we also welcome this dry run, this August 7 dry run, para mahiling ta. As in, we will be able to prove to them na ang sa indang polisiya sala because it will not significantly change the traffic along EDSA. Kasi ang mga provincial buses lalong-lalo na suhari sa Kabikunan, they arrive early in the morning. They don't contribute to the traffic along EDSA. Correct. In fact, they also avoid traffic. And that's why they arrive early in the morning para mas na-unload na nila sa mga pasayro duman sa mga common terminals and sindaman makadiretso na sa indang mga garahe. Opo. Ini po tabi kong na naihiling tadigdingon niya na sabi iga po kilalaag na mga grab buses from from Santa Rosa, Laguna pasiring po tabi sa Metro Manila. Ano po ang nailing po tabi nito kayo ng magiging epekto kayo sa mga kababayan niya to? Well, ilingon mo ang epekto kay ni Nel, kadagdagan lang na gastos sa tuya mga kababayan. Inconvenient siya asin kapagalan and pinahalaba mo lang sa biyahe. Correct. Natatabi. It's because sa mga provincial bus, halimbawa hali ka sa Kabikulan, pupunduhon mo naman sa Santa Rosa, Laguna. Iba-value mo sa panibagong bus. That will end up along EDSA. Ano ang pagkakaiba tabi nila? Correct. Pinawalan mo sa mga provincial bus to fly along EDSA. But you will transfer the provincial passengers to another bus that will end up along EDSA. Saro, manggiraray na basan sa imong Senalida. Correct.
na malaog manggiraray sa EDSA. So, anong pagkakaiba? Di ka man nagbawas, nagdagdag ka man lang. Do you think tabi kong do you think tabi kong igwanin connivance, igwanin anomalya ini diyan sa pwedeng mangyari kasi ang grab basis na pagabot kayan may maagad din permit sa LTFRB makuanin siguro syempre aram tangon yan ang LTFRB bakuman sa pag down duman sa mga opisyalis kan LTFRB but aram ta we Filipinos aram ta kung ano ang nangyayaring anomalya and corruption diyan. So, do you think po tabi, Congressman, igwa po tabi inin lagayan na pwedeng mangyari ini dyan? Well, para sa Kuya Gil, Nel, ang argument ko dyan is, pag ang sentang pinagtataram ay mga provincial buses, iyon nagkakausap ng traffic, dapat may nagkakanikusin ng pag-aatal. As in, may legal basis sila. Duman sa anomalya, ang anomalya din is, their policy is not the solution to the traffic along EDSA. Sa bang anomalya dyan, isa yung mga nagkatarawan. P2P, franchise, and at the same time, paano nila na-award itong terminals in Santa Rosa, Laguna, and in San Valenzuela. Pag hinapot mo sila, then masisimpag because they're trying to avoid that issue, that angle. Because there's no proper bidding. In fact, it did not undergo bidding process itong pag-award duman kang terminal sa Santa Rosa as in duman sa Valenzuela. Ayun, sumalino po. Kung ako, we all know na ikaw po tabi medyo may arani kang contact sa presidente kay Presidente Duterte. Naapot po tabi kay ni kong si Presidente Duterte or any na mas arani duman kay kong na kung ano an sa iyang stand kay ni diyan sa pag-lalagan Terminal Santa Rosa? Ang samuyang lakdang din ang pinag-iintay, sulat kami kay Presidente. Tinag-court kami kay Senator Bongo. And sa sili ko po nakaabot naman. So sa tuloy ang concern duman sa opisina ni Presidente. But the MMDA continues to feed the President with a wrong solution. They continue to sell this idea that if we remove the provincial bus terminals, including the provincial buses along EDSA, it will create a significant change in the traffic situation along EDSA. Ayun. And that's why we welcome this dry run para mahiling na talaga kung iniso talagang solusyon along EDSA. And pinag-ibo na tabi, Nel, is we filed the case before the Supreme Court. The case still pending before the Supreme Court. In fact, last Wednesday, we filed a motion, an urgent motion, to reiterate our prayer for the issuance of temporary restraining order and writ of injunction. Dahil tutuwod kita na kung hindi inipuntuhon ng Korte Suprema, dakulang danyos o kapagalan as in inconvenience ang susupreron sa tuyang mga kababayan na hari sa probinsya o sa nasa Kapikulan. But even those passengers that are coming from Visayas, Mindanao, and from the northern part of our country. Opo. Maringani po, taigwanin sa rong Congressman Pido Garbin ang nagkikipaglaban para sa kapakanan kan mga probinsyano kan mga Bicolano in particular. Kung ano po tabi kayo ni Kong, sa iling po tabi nindo na pinaka the best na solution ngani po talagang igwa or mabawasan itong traffic dyan po tabi sa Logan EDSA. Do you think po tabi kong talagang panahon na ini para maisa katuparan itong supinag lalaban din po nindo na railway itong ano nga ni apod kita tabi kong last time na pag-uray-uray nato dyan sa may press con na pinagpapo din do itong long railway from Metro Manila pasiring po sa Bicol region. Well, sir, yan sa solusyon. When you speak of giving solution to our traffic, it is always the implementation of an effective, efficient, and affordable mass public transport. Ayun. Araw kang train. Kasabay dyan ang mga bus kasi dapat mass public transport.
transport. Kasi kung dadagdagan mo kay mga pribadong bihikulo, kotse, siging dakol talaga yan. Pero di man nagdadakula ang satuyang tinampo. As is na ang satuyang tinampo sa EDSA. Ay pamparadagdagan mo kay kadakol-dakol na bihikulo. Like for example, kung ibababa mo, so mga provincial passengers naman sa Santa Rosa, Laguna, kung wala silang choice, 40 pasero yan, if they will choose to take a taxi, pasisirig naman sa Metro Manila, and that converts to times 10. 10 taxi ang malawag from Santa Rosa. So sarong bus? To EDSA, sa 10 bihikulo, equivalent. O dinagdagan mo kay volume talaga. So trapiko sa EDSA. So ini sa mga polisiya ng MMDA na padagos ng kinokontra dahil protection ini kapakanan ini kan sa tuyang mga pasahero. Remember that their mandate ng MMDA is to provide safety and convenience to our passengers. What they're doing is on the contrary, kabaliktaran pati. Na instead na matawan mo ki convenience, kasi atin safety sa tuyang passengers, tinatawan mo ki kalagdanan na kapagalan, gastuson, kasi inconvenience siya. So safety is at ano pa, at the expense pa kan sa tuyang mga passengers kasi imamuwa mo doon sa pag-repinan na kumanda ka sa terminal sa inababaan. Correct, opo. Kung ako kutaan dakol pa akong hapot kaya lang alas 7 na kita. Anyway, from time to time to po tabi kong siguro makipag-contact ako sa imo. Manangod kay niong issue na ini na and sa pakikipaglaban kan ako Bicol man and then kan kasaro kan mga Bicolano manungod sa pag-contract kay ining bus ban, provincial bus ban dyan sa EDSA. Ano po tabi kong? Kung siguro po mensahe mo na lang po tabi kong. Apo. Salamat and kita padago sa inindugan ni Upo Nertene ang Bicol Party List. Kita ang pinakainod na nag-file kay nagkipetisyon sa Korte Suprema. Pina-investigar ka sa Kongreso. Asin padago sa ining lalabanan dahil nagtutubod kita na ang kapakanan kan sa tuyang mga pasahero at sa indang konveniensya. Asin sa indang safety iyan sa tuyang primary consideration. And kita nagtutubod na ang mga provincial buses is not the one causing traffic along EDSA. So yan ang sa tuyang paninindugan dahil asin padago sa aming pinaglalaban pang ako Bicol Party List. Sige tayo tabi, makinaan daw, Sir Nan. Apo. Salamat na po, Congressman Pido Garbin sa imo po tabing oras na pinagto sa tuya. Thank you so much. Mga tugang si Congressman Pido Garbin. Si Maestro Nel Aduon sa Hoy Aksyon! Oras na kita di Piliground. Ay, Tony Kay, saga mo na lang siguro ilaog or si ano pa yun log na lang nindo sa masunod kay Manoy Saldi na oras di kita. Oras di Piliground na kita. Grabe ang conflict of interest. Ay, sinabi mo pa. Pero pa inaling ako na may ibang bases na diretso man giraray sa Araneta Center ta sa C5 da ang ali. Dito na ipot kay ganaw may kong. Congressman, mabuhay ka, suportado mi ka. Sabi digdeng. So nagte-text duman sa tuyang lobat talaga. So, lobat na ba? Lobat sa tuyang text line So, mga nagte-text sa text line ito mabasa. Pasensya na po, tabi ka mo. Dahil ko muna mabasa sa indos ng mga text message nindo. Kung may hapot ka mo kay Congressman, dahil ko ka nabasa ta. Lobat, dahil ko lang napansin, lobat pala din Anyway, salamat po kay Congressman Alfredo Pido Garbin kan ako Bicol. Kita po luhay-luhay ng mapaaram sa programa and siguro from time to time papaiton tayo ini na tutukan tayo ini. Tabi Sir Carlo, good morning. Sir Carlo Obrero, nagkanta ba Sir Carlo, good morning po tabi sa imo. Pakibati mga winners sa Brigada Eskwela, Sisay and Gana. Wow, very good. Congratulations, Simalnod Elementary School, medium category. Good, very good. Siyempre, ito sureball na ito, aram ko na ito. Na magana talaga kamo. Ikaman daw Brigada Eskwela, ikaw kikadakol-dakol ng mga serbisyo. May legal services, may pakaon, may pakawat, may pa-contest.
sa mga nagtatabang sa eskwelahan, nag-enjoy pa. Congrats tabi kay Lodi Petmalo. Sir Carlo Obrero, mabuhay ka sir. Ang idolo kong prinsipal. Iyo ini kun baga sa si Richard Gomez, tall, dark and handsome. Si Sir na Nong Abadesa, tall, dark and wholesome. Ini si Sir Carlo, small, dark and wholesome. Sige po. Ako po tabi Iloilo maparam. Sabi digde and ayo ga naman. Lagi kita Sa small big school ina yung kategory. Congrats sa inda. Salamat ulan. God bless Albay. God bless Bicolandia. Si SM Chief, yaon po sa ibong na linya. Yaon po sa main control. Ako po, tabi, maestro na ladtoon. Salamat ulan. God bless Albay. God bless Bicolandia. Pilipinas, ano man ang klase ng problema. Ikaw po ni solusyon. Basta po, tatawanan aksyon. Salamat ulan. Bye. Hello, my love, kumusta ka? Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang gibo alagad tagapagtuyaw kan